Ciao a tutti ragazzi, quest'oggi come potete vedere ci troviamo incredibilmente qui insieme a Sbucci nella Gravity Ciao Oggi stiamo affrontando Sbucci Ti fa la storia Ma no no no, più che altro la storia ragazzi è stata fatta nel video che abbiamo già registrato sul canale di Sbucci È successa un qualcosa che non doveva No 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 no, è successo un qualcosa che non doveva succedere È successo Ok, giusto, giusto Ricapiterà più perché diciamo chi vedrà quel video vedrà questo bug Ma oggi siamo qua per dimostrare che è semplicemente stato un bug, signor Sbucci Quindi l'affronto nelle Gravity e non ci sono stanze libere Mo bug lo chiamiamo, eh Vieni nella 18, nella 18 S'entra, Sbucci, Sbucci Mamma mia, quando lei entra mi spaventa, signor Sbucci Ma faccio un bordello Guarda, Dragon, la 5 No, come la Dragon, la 5 Vuoi votare la 5? Io l'ho votata Vabbè, votiamo la 5 Questa mappa È brutta, molto brutta È fatta male soprattutto Non so come cavolo fa Sbucci a finirla in tempi record Ma sapete che questa mappa è la mia Nemesis È fatta veramente male È la mappa più bella Ma che cavolo di... No, raga, è fatta veramente male E non lo dico solo perché la perdo Ma perché è veramente fatta male Cioè, ragazzi, veramente... No, ragazzi, no, ascoltate È la mappa più bella che c'è Uh, no, esco prima di dall'acqua, esco prima di dall'acqua, esco prima di dall'acqua, esco prima di... Ci sono Ok, Dragon, Dragon, queste ragazze ho fatta da prima No, sono quella parte sbagliata, sono caduta Bene, bene, basta trovare la parte giusta, basta trovare Eccola, è questa qui Questa qui è la parte giusta? Oh no No, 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 nemmeno me Quale cazzo è la parte giusta? Dai, no, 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 no Poi poteva aprire lei qua Ha una parte giusta dove cadere Eccola qui, l'ho trovata E si cade in quella parte Dov'è la parte giusta? Eh, frate L'ho mancata anche io stavolta, figurati Allora, signor Sbucci Allora, ragazzi, questa mappa è fatta male Cioè, io non voglio essere volgare No Ma questa mappa è fatta male Questa mappa è fatta bene Ma male, male, ma che schifo Che merda, buu Fatta male, fatta male Visto che l'ha fatta Ma che cozi la ment, signor È fatta male questa mappa Che schifo Ok, ho fatto anche questa Poi lei dov'è, scusi Eh, non lo so No, no, ci sono, ci sono, ci sono, ci sono Lei ha già finito Eccolo, lei è qua Lei è qua, signor Peppu Questa è la sfida contro il tempo Questa è la sfida contro il tempo Eh, mannaggia Non ce l'ho fatta io Lei sì Lei ce l'ha fatta Sì Sì, sì, cavolo Sì E ho battuto E si ritorna a dominare Animale E si ritorna a dominare Vabbè, vabbè, vabbè Pepo, guardi Guardi, guardi Non è andata male Terzo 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 Ma lei mi si sta impruendo Tutto insieme, signor Sbucci Io le, io le mi sto impruendo Matmi Cioè, dal ruad Tu battere marci Ora mi diventa ruad Tu battere Sbucci, eh Matmi Mannaia Tutto, tutto Allora, siccome non c'ho voglia di aspettare Fai i slash hub Tanto le cose ce le dà Che te ne frega, vai Affrontiamo il panda Oh, affrontiamo i slash v5, vai Cioè, abbiamo affrontato i draghi Affrontiamo sto cazzo di panda Affrontiamo i panda E poi c'è Vulcano, eh Attenzione Attenzione E cos'è Vulcano? No, io lo so No, no, no Oh, Sbucci, ma bam Mi piace quando parte così Mi piace Mi piace moltissimo Quando parto così Allora Ma sono slime Sono vetri No, perché Ah, no, non credo siano slime Non sono slime Sono slime o non sono slime? Oddio, provo a finirci sopra Non lo so Non mi fido Non mi fido Non mi fido Ok Vinco io Vinco io No, secondo me Non sono slime Però non vorrei tirarle, eh Voglio passare di lato Non si può passare di lato Ok Ma sono slime? No Non sono slime No, ma Sbucci Non sono slime Ma cazzo si fa sta mappa? Porca troia Cazzo vuol dire? Ok, lei ce l'ha fatta Ok, adesso anch'io Madonna Attenzione No, dai Sbucci Sbucci Allora Sbucci Quando mi passi davanti Io c'ho un po' di paura Oh Lei c'ha un po' di cagò Oh, sono queste Sono queste due Sono due ragazze Sono ragazze e una ragazza E sono fra tutto la prima Io ora Mo' li riporto Perci Viola Perci Sbucci Ma dove è finito lei? Mi va troppo veloce Io sono andato avanti Anni luce Oh, oh We, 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 we Dove, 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 dove Il portale, dove il portale L'ho perso Madonna Ecco, ecco Lei fa perché è avanti a me adesso? Perché Siamo al famoso panda Siamo al panda Oh, siamo dal panda Ah, ma è il pesto È il panda È molto semplice Perfetto Prosa testa del panda Ok Questa è la testa del panda Guarda, guarda, guarda Sto cica, cica, cica Che palla, odio, cica, cica Ok, ok Ce la faccio, la faccio Faccio, la faccio, la faccio Ok, questo è vulcano Cos'è? Vuol che, che Che sta succedendo? Eh, vabbè Oh, guarda quanto mi fanno Incazzare le persone Che si campano Non là davanti E' tutto Che arriva uno stronzo Bam Signor Sbucci È arrivato terzo Vedi che ce la sto facendo Sì, ma Anche il panda è stato espugnato Sì, ma Devo dire che Non siamo stati veramente forti Cioè, siamo arrivati Secondo e terzo Dobbiamo arrivare Prima e secondo Sbucci Quindi cortesemente C'è ipnosis Sbucci Eh, no, ipnosis Mi mando un papà a cervello Ipnosis, sì, bravo È quella del cervello Che tipo C'è proprio il cervello Capito? C'è proprio Rincoglionisci Come se fossi Un cavallo Che cerca La sua Salvaggio Esatto Un cavallo Salvaggio Un cavallo Salvaggio Stai iniziamo Stai Epico Non è uno scherzo Sbucci Vai Vai Già fatto Uno Bene Andarla Devo andare Ok E lei proprio Dove è caduto? Lei è dove è caduto Forse per la prima volta Per la prima volta È dietro a me È dietro a me Per la prima volta Uno No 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 Ci sono Dove è il portale Dove cazzo è? Ecco Questa è la prima mappa Che ho fatto la mia vita Questi sono i filz I filz Ok Hypnosis No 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 Puttana la madre Sono caduto Cioè Ho sbattuto Signor Sbucci Eh vabbè ho capito Signor Sbucci qua Sappia L'ha fatta No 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 Signor Sbucci è veramente difficile Fare ipnosis Cazzo È veramente difficile Cioè ti giuro La perdi sempre Oh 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 L'ho fatta Ma com'è fatto? Ma com'è possibile? Sbucci L'ho letto in chat L'ho letto Ma dove è fatto? L'ho letto Ah se l'è letto Allora niente Dai L'ho letto Non cado In questi trucchetti Da Da strapazzo Questo è impossibile Oddio Tetris L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Eeeh Ok Ok questa è la Della stagione Ha finito Ok questa è la Buia Oh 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 Dove è arrivare Dove è arrivare Dove è arrivare sul podio Dove è arrivare sul podio Sul podio Sul podio Sul podio Sul podio Almeno Almeno il podio Il podio Il podio Sbucci Non ti fermerò mai Per un momento E Sbucci è arrivato Terzo Lasciamo Sbucci Mamma mia Sbucci Slash hub Un'altra Vai un'altra Vai un'altra Non voglio di aspettare Bam Slash hub 13 Vai C'è il drago C'è il drago Mamma mia Il drago C'è il drago Il drago Il drago Il drago è rarissimo Vota la 1 La 1 Che sono 4 No 3 difficile Una epica Vai slash v1 V1 Vai E per primo Primo Signori Mi piace Slash b1 Slash b1 Slash b1 Slash b1 Slash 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 Okay Signor Sbucci Signor Sbucci Ok Vabbè Ma signor Sbucci Ma che mi sta facendo? Ah un secondo dal tabato Non trovo più Minecraft Quello il problema Però ce la faccio adesso Non ce la faccio adesso Non ce la faccio adesso Non ce la faccio adesso Perché puttana Ok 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 Oh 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 Ce l'ho fatto Ma Lei Qua quale stage è così per sapere Allora signor Sbucci Io sono concentratissimo Ok Va bene Ok Ecco Io non proprio Ok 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 Che poi mannaggia Signor Sbucci sono concentratissimo Non ce la devo fare Signor Sbucci Eh Allo stage 4 Signor Peppum Ma lei è pazzo Cazzo Che mi fa incazzare Come una bestia Non ce la faccio Oh Signor Sbucci Veramente Oh Oh Qua Qua Questo va Questo va Cosa funziona Non ci credo Non me lo ricordo Non me lo ricordo Non me lo ricordo Non ci credo Quel bastardo Ci ha superato Quel bastardo Gli venisse Il pisello Il pisello Il pisello Gli venisse Io sono ancora Allo stage Io sono ancora Allo stage Il pisello Ma quando mi sopra Mi fa incazzare Devo vincere Io devo incazzare Mi fa incazzare Mi fa incazzare No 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 Io non posso vincere Non posso vincere Oddio Ci ho fatto la prima È buco rotto Di culo Ma dove è arrivato Dove è Sbucci Adesso Alla stage 5 Sbucci Ma chi sono lì Ma no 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 Signor Sbucci Cavolo Signor Sbucci No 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 Ha visto A disperazione Gli occhi Sb Facciamo l'ultima Signore Dai Non c'è tre Senza quattro C'è quattro senza cinque Entra l'allergia al nove Ho votato alla cinque Perché non lo so Mi attira All'arachnofobia Signor Sbucci A lei piace una cosa strana Io non posso farci niente D'altronde Non è per nulla facile Questo Male? Eh Se vedi Non vedo un cazzo Sbucci Vedo un pene Sbucci Vedo un cazzo Allora Allora Mi dichiarai a quanto parte Signor Sbucci Cinque Quattro Tre Due Uno Uno No No Che altro ragno Io sono arachnofobico E lei mette ragni giganti Eh Signor Sbucci Guarda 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 Che sculati Che sono Questi Che sono Caduti Sbucci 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 Ma che dici Che è impossibile Ma che dici È una cazzata È una cazzata È una cazzata Addirittura Signor Sbucci C'è un bug Quanto mi fa Incazzare Questo ragneto Della minchia Oddio, mi sono caduto, ce l'ho fatta Lei poi ce l'ha fatta, sì No, no, sì, si non sbuce Con chi sta parlando, su sbuce Ma, Ton Ma che è lontano il portale No, vabbè, però mi mettono la cosa azzurra Mi mettono, mi mettono la cosa azzurra Il telefono azzurro Il telefono azzurro Me lo mettono nel culo per un momento Oh, ma sai che già lo studiamo Ma quel momento è il migliore della sua vita, dica la verità Dai Minchia, mi incazzo Allora, con calma Eh, ma quelli hanno il nome verde, ma sempre prima Non so perché Non calma, non calma Non hanno il fiocchetto, c'è Bran Ah, quella delle vespe, ci sono morto 72 volte Che sono un cretino Oh Ok, ci abbiamo fatto Signor, signor, sbucci Ho voglia di picchiare, penso Tutti, signor, sbucci Quanto è più quanto? Questo dei candy è fatto male È fatto male È fatto male È fatto male Posso vincere È fatto male Posso vincere Mamma mia Antonello Venditi È fatto male Si può vincere, si può vincere Ma come cazzo ci c'è Ci prendiamo Vabbè, allora la vita non mi è rosa È impossibile Come ha fatto il tizietto a arrivarci? Si è santificato il tuo nome Venga il tuo regno Si è fatta la tua volontà Cominciare a consentire Ragazzi, ci posso fare No, ti giuro, sbucci Finiscile e mi incazzo Sbucci, finiscile e mi incazzo No, sbucci, ti giuro Sbucci No, ti giuro Sbucci, eh L'hai finita questa dei candy No, mi incazzo, sbucci No, perché veramente No, perché è fatta male Non l'ho finita Se fino a Dio ci vi è piaciuto Ci sono dei pollicioni Un prossimo video Vi voglio bene E ciao, ciao Fatima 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 È schifo Gioco di mezza È schifo Io mi dissocio Oddio mio Ma dove è andato? Dove sta parlando?